Di hamu do ianakhonmuna, haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo mandok mauliate hamu sadari on tu Debata, ala ni sude asi ni rohana na sai maol. Ai dipangolu nasida rasirasa nuaeng, jala sanga diboto nasida hata ni Debata dohot dalan tu hangoluan. Alai tama do ingotonmuna sadari on angka pambahenanmuna tu angka anakhonmuna on. Ai ndang dilehon Debata angka dakdanak on tu hamu asa adong dongan-donganmuna mangula ulaon salpu i. Alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuthon hata ni Debata. I do umbahen na dilehon. Ditangiangkon hamu do ganup ari anakhonmuna on na sai maol, asa unang ragu nasida. Molo dilala hamu nuaeng hurang ni pambahenanmuna taringot tu angka anakhonmuna on, tama unduk hamu tu Debata manopoti salamuna. Antong martangiang ma. Ale Amanami, Ama ni nasa na tarlumobi, Ama di banua ginjang dohot di tano on. Sai tangihon ma tangiangnami on. Jangkon ma angka dakdanak on gabe anakhonmu. Asi ma roham. Lehon ma Tondi Parbadia i tu rohanasida, asa gabe siseanmu nasida ro di saleleng ni lelengna. Molo tung na hurang pambahenannami na sai laon tu nasida, sai sesa ma i. Sai unang ma targasi nasida. Jala unang loas mago manang ise sian nasida binahen ni pangalaho. Asi ma roham. Sahat tu tanganmu ma nasida marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tutu i ma natoras. Hamu angka dakdanak na hinaholongan ni Debata, na jongjong do hamu nuaeng di jolo ni Debata na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huta on. Nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni Debata. Ndang tarbahen hamu be marsidabian sogot di ari parhorasan i. Molo ingot rohamuna di angka ari ni ngolumuna naung salpu i, tama mandok mauliate hamu tu Debata, ala ni sude asi ni rohana. Jala molo diingot hamu angka pambahenanmuna na salpu i, i ma neang dohot ranggus ni rohamuna tu natorasmuna, ro di saluhut dosamuna, tama marsak be hamu sadari on marningot i. Boan hamu ma luhutna i tu Tuhan Jesus asa disesa i ala ni mudarna, na muse humongkop pardosa na manopoti dosana. Alai pauba hamu ma rohamuna, huhut buka hamu ma parange na imbaru olat ni sadari on, asa dalananmuna dalan na gogot i, na marhapatean tu hangoluan sisaleleng ni lelengna. Antong alusi hamu ma na husungkunhon on tu hamu di jolo ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Parjolo, diparhatutu rohamu do hata ni Debata na diuluhonmu na sai laon, holan i do dalan tu hangoluan i. Alusi. Diparhatutu rohangku do. Paduahon, olo do sian nasa roham tumundalhon saluhut dosa, jala olo dohot tu joloan on mangihuthon hata ni Debata ro di hasuhuton ni roham. Alusi. Na olo do ahu. Patoluhon, olo do mangkangoluhon haporseaon na sintong i, na hinatinggalhon ni huria Kristen Protestan songon na tarsurat di Padan na Robi dohot Padan na Imbaru. Alusi. Na olo do ahu. Antong, marpadan do hamu nuaeng dohot Debata na badia i di jolo ni huria on, tung unang mose hamu. Sai burju ma hamu marningot saluhutna i asa lam hot haporseaonmuna. Martangiang ma. Ale Amanami jala Debatanami, suru ma Tondi Parbadia tu rohanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Hulehon hami ma rohanami bahen ingananmu, holan i on ro di saleleng ni lelengna. Surathon jala sahapi ma tusi sude naung huoloi hami. Sai paujung ma ulaon na pinonot hami di bagasan rohanami. Ramoti ma hami sasudena, Unang tu hamagoan sogot manang disi sian hami on. Togu jala leleng ma hami ganup ari, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong di hamu na naeng manghatindanghon haporseaon, hatindangkon hamu ma jolo hata haporseaon i. Ahu porsea Debata na opat, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di hangoluan ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Mauliate ma, ro ma hamu tusi. Hata sipaingot di si Teresia boru Simangunsong. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Psalmen 37 ayat 5. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Dumenti Jesiska boru Munte. Marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham, jala unang marpangunsandean ho tu pingkiranmu sandiri. Poda 3 ayat 5. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Yobela Bonaria Nugrahani Sinaga. Nang pe merus sibukku dohot rohangku, sai Debata do partanobatoan ni rohangku jala parjabarangku saleleng ni lelengna. Psalmen 73 ayat 26. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di Sonia boru Siregar. Manang ise na mamelehon hamuliateon, i do na pasangap ahu, jala mambahen lapang, asa hupatuduhon di ibana hatuaon ni Debata. Psalmen 50 ayat 23. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Rina Abigail Simangunsong. Ai nasa na tinogihon ni Tondi ni Debata, angka i do anak ni Debata. Rom 8 ayat 14. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Amelia Desnada boru Sitanggang. Ai dilehon Debata do tu hita tondi hagogoon, tondi haholongon, tondi pangarajaon diri, ndada tondi hatahuton. 2 Timoteus 1 ayat 7. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Lidia Lamsari Hutapea. Songon on do hata ni Jahowa: Sai unang ma ditengahon na bisuk habisuhonna, sai unang ma ditengahon na gogo hagogoonna, sai unang ma ditengahon na mora hamoraonna. Manang ise na naeng mamuji dirina, on ma dipujihon. Na marroha i ibana jala na tinandana i Ahu. Ai Ahu do Jahowa parasi roha na mangkajongjongkon uhum dohot hatigoran di tano on. Ai angka i do lomo ni rohangku, ninna Jahowa. Jeremia 9 ayat 22 sahat tu 23. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Repalina Sinaga. Apala on ma pos ni rohangku, naung hubuka ulaon na denggan di bagasan hamu, patuduson ni i do sahat ro di ari ni Kristus Jesus. Pilippi 1 ayat 6. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Emima Celsika boru Sihite. Ai na naeng paluahon hosana magago hosa do, alai na agoan hosa ala ni Ahu dohot ala ni barita na uli i, i do paluahonsa. Markus 8 ayat 35. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Natalin Margareta Simanjuntak. Nunga tatanda jala tahaporseai holong ni roha ni Debata di hita. Debata do haholongan i, jala halak na mian di bagasan haholongon i, i do na mian di bagasan Debata, jala Debata di bagasan ibana. 1 Johannes 4 ayat 16. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Ramadita Karenina Sinaga. Jahowa do parjambaranku ninna tondingku. Dibahen i marhaposan tu Ibana ma ahu. Andung 3 ayat 24. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Kristin Esra Anastasia Situmorang. Na pasali Jahowa do manang ise na mardenggan basa tu na pogos, jala Ibana mamaloshon denggan basana i tu ibana. Poda 19 ayat 17. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Clarissa Wiliarnita Panggabean. Ai ndada pingkiranku pingkiranmuna i, jala ndada dalanmuna angka dalanku, ninna Jahowa. Jesaya 55 ayat 8. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Adenia Abigail boru Marpaung. Alai molo anak hita, dohot ma panean, panean di Debata, dongan panean ni Kristus. Molo tung donganna hita di sitaonon, gabe donganna hita sogot nang di hasangapon. Rom 8 ayat 17. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Mesia P. Marpaung. Ai sian asi ni roha do umbahen na malua hamu dalan haporseaon. Jala ndada binahenmuna, silehonlehon ni Debata do. Epesus 2 ayat 8. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Kristin Ayulita boru Manullang. Ai gomos do ditiop rohangku, ndang tarbahen sirang hita sian holong ni roha ni Debata na di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Manang bahenon ni hamatean, manang hangoluan, nang bahenon ni angka surusuruan nang angka harajaon, nang na masa nuaeng, nang na masa sogot, nang angka hagogoon pe, manang bahenon ni na di ginjang nang na di toru, ro di nasa na tinompa pe. Rom 8 ayat 38 sahat tu 39. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di Prisilia Agiska boru Manik. Ai di banua ginjang do sambulonta, sian i do tapaimaima Sipangolu hita, Tuhan Jesus Kristus i. Pilippi 3 ayat 20. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Ratna Azari Tarigan. Ai ndang adong na so tarpatupa Debata. Lukas 1 ayat 37. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di Stephen Immanuel Simanjuntak. Martua ma hamu anggo dihosomi jala dipilpilhon halak hamu, anggo disahi jala dibolongkon goarmuna songon parjahat ala ni Anak ni jolma i. Lukas 6 ayat 22. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Diki Josua Siahaan. Alai angka na marhaposan tu Jahowa maruli hagogoon mardapotdapot, gabe marhabong ni lali laho manaek, marlojongi nasida ndang olo loja, mardalani nasida ndang olo mandate. Jesaya 40 ayat 31. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Daniel Hariara Hamonangan Siahaan. Marjea ma jolma angka na mandok tu na jat denggan do i, jala tu na denggan na jat do i. Angka na mambahen haholomon gabe hatorangan, jala hatorangan gabe haholomon. Angka na mambahen na paet gabe tonggi, jala na tonggi gabe paet. Jesaya 5 ayat 20. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Felix Situmeang. Pangarimpunan ni sude poda naung itabege on do: Habiari Debata, jala radoti angka tonana, ai i do inana siingoton ni ganup jolma. Parjamita 12 ayat 13. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot ni si Anggi Rizky Wisma Monar Simatupang. Ndada hamu mamillit ahu, ahu do mamillit hamu jala hupadiri hamu, asa laho hamu marparbue, jala asa mian parbuemuna i, asa dilehon tu hamu nasa sipangidoanmuna sian Ama i marhitehite goarhu. Johannes 15 ayat 16. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot ni si Ferdinand Duitri Sibuea. Sai tu Jahowa ma pasahat parsorionmi, jadi Ibana ma pangoluhon ho. Ndang tagamon loasonna partigorihu masusa ro di salelenglelengna. Psalmen 55 ayat 23. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot ni si Mikael Kristan Sibarani. Manang ise na mamorso angka hajahatonna ndang tagamon mandohar. Alai manang ise na manopoti laos ditadingkon antong, dapotan asi ni roha do. Poda 28 ayat 13. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot ni si Jopen Purba. Roha ni jolma marsangkap dalanna, alai Jahowa do patontu langkana. Poda 16 ayat 9. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Untuk anak-anak kami sekalian, hari ini kita patut bersyukur karena perjalanan yang cukup panjang sebagai proses pembelajaran imanmu. Hari ini kalian menerima anugerah dari Tuhan, yaitu peneguhan sidang. Kami, parhalado dan juga para jemaat, mengucapkan selamat atas peneguhan sidi untuk kalian. Ayat madua yang sudah dibacakan, semua ayat Alkitab itu baik apa adanya. Tidak ada ayat yang tidak baik, tidak ada ayat yang baik. Semua sama saja. Jadi jangan ada yang berpikiran ayatku tidak baik dibanding yang lain. Semua ayat itu baik apa adanya. Selama pengalaman bergereja di HKBP, sejak dari awal juga melalui pengakuan para orang tua kita, bahwa ayat madua kita itu adalah gambaran dari kehidupan kita. Oleh karena itu, hayatilah apa yang sudah disampaikan kepadamu. Prosesmu masih akan berlanjut, tidak berakhir di sini. Belajarlah dengan baik dan upayakanlah supaya imanmu juga semakin teguh. Kami juga mengucapkan terima kasih untuk para orang tua dan juga wali. Selamat kami ucapkan atas peneguhan sidi anak, amang, dan inang untuk saat ini. Sebagai orang tua dan juga wali, haruslah bertanggung jawab juga untuk memberikan pengajaran yang baik kepada anak-anak, amang, dan inang. Jikalaupun mereka sudah menerima peneguhan sidi, bukan berarti semuanya sudah selesai. Tapi proses itu akan selalu berlanjut untuk hari-hari yang akan datang. Proses pembelajaran kurang lebih 1 tahun. Kita sudah memiliki kesepakatan-kesepakatan yang sudah kita pahami bersama. Dan atas dasar kesepakatan itu, maka kami juga memutuskan ada tiga yang terbaik. Kalaupun namamu disebutkan, jangan tinggi hati, tetap rendah hati. Dan kalaupun namamu belum disebutkan, berupayalah untuk lebih baik untuk hari-hari yang akan datang. Sebenarnya ini bukan persaingan, tapi kita perlu memberikan apresiasi untuk orang-orang yang memberi minat dan perhatian yang begitu baik selama proses katekisasi sini. Adapun rangkaian penilaian itu dari pembelajaran di kelas katekisasi sini, ujian, dan lain sebagainya. Mengikuti kebaktian Minggu, mengikuti kebaktian PA, dan lain sebagainya. Ada banyak hal yang amang nilai mengenai kerajinan, kejujuran, keaktifan. Jadi, kami berupaya objektif untuk memberikan penilaian kepada kalian. Oleh karena itu, tiga orang yang amang sebutkan namanya nanti, silakanlah maju ke depan, dan kami mohonkan juga didampingi oleh orang tua, baik ayah dan ibu ataupun wali masing-masing. Nanti juara tiga, juara dua, juara satu itu menghadap ke jemaat. Juara tiga, terbaik tiga, Ramadita Karenina Sinaga. Terbaik dua, Priscilia Agiska Mano. Dan terbaik pertama, Sonia Siregar. Kami mintakan anak-anak kami yang amang panggilkan namanya, silakan maju ke depan, didampingi oleh orang tua. Dan kami mintakan dengan hormat kepada Amang Pendeta Resort untuk memberikan piagam penghargaan. Mulai dari nomor 3. Nomor 3. Ramadita. Agiska Mano. Sonia Siregar. Kami mintakan kepada Inang Pendeta Resort, Inang Bibel, dan juga Amang Bibel, jika di sini kita foto bersama dengan yang terbaik satu, dua, tiga. HKBP mati di HKBP. Amang inang, dengan demikian, kelas katekisasi tahun ajaran 2023 sampai 2024 resmi kita tutup untuk saat ini. Demikian. Ale Tuhan Jesus Kristus, naung manaek tu banua ginjang na hundul di siamun ni Debata, hasangapon do hamu di Ama di horong di saleleng ni lelengna. Na marlas ni roha do hami nuaeng ala naung monang Ho, jala dibabangkit Debata Ho gabe raja di atas ni saluhut. Hamonangan do sude dalanmu, ai dipatutoru Ho dirim tu toru ni saluhut. Alai gabe tumimbo Ho sian sasude jala maruli goar, asa lompit saluhut ummitot laho marsomba tu Ho. Jala ganup pamangan marhathophon: Ho do Tuhan. Mauliate ma rohanami tu Ho ala naung diungkap Ho dalan tu banua ginjang, gabe sintua ni malim Ho na mangondihon hami tu Debata. Sai pasupasu ma huriam, na maringanan dope di hasiangan on, paima marpungu hami tu lambungmu. Sai pasaut ma bagabagam tu angka surusuruanmu, lehon tu nasida sahala dohot hagogoon sian banua ginjang, asa marmulia goarmu di portibi on. Sai ajari ma angka partohonan di huriam, asa hombar tu lomo ni roham angka aturan pangisangon dohot panungkunnungkun na niaturhon nasida di huriam. Sai gomgomi jala parentai ma saluhut huriam di sandok portibi on, asa lam rarat jala monang huriam i. Lehon habistara sian banua ginjang tu angka induknami, tu angka pandita, guru, bibelvrouw, diakones, sintua dohot evangelis, asa lam maraturan huriam di tano on. Sai pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami, asa marhiras ni roha hami mangoloi dohot mangihuthon Ho. Pahombar ma rohanami tu Ho asa huhatindangkon hami, mangolu manang mate pe hami, Ho do Tuhannami. Sai paiam ma hatam dohot dame di huriam, asa huingot hami ndada hasiangan on inganannami, alai di banua ginjang di lambungmi do. Sai ramoti ma na manggomgomi hami dohot suruan na pinabangkitna. Lehon tu nasida habistara sian banua ginjang dohot lunding ni roha, asa dohot nasida mangoloi parentam. Pasupasu ma saluhut parpunguan ni halak Kristen. Sai Ho ma dongan nasida tupa marpungu di gareja, di parsikolaan nang pe di bagasna be. Sai lam nongkangi sian hami dosa dohot sude na pasahathon hami tu hasiangan on, asa lam madung hami paimahon haroro mangalap hami tu lambung ni Ama i. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on annon ruas siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Amanta i. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen.